Happy Fiesta, Happy Fiesta, Happy Fiesta, Our Lady of Zoros. Karang plato. Happy Fiesta, Happy Fiesta, Happy Fiesta. Nami dali sa Palisan. Na ay lechon. Si Mama Mary, Our Lady of Zoros. Thank you, Tito. Init oy. Mabot baga na init nga. Ipanggutom ng mga tao. Wow, crispy. Carbono de. Okay. Special na titos. Tantangan eh. Special. Ayaw. Akong gitawag si Parikoy sa pagkatad. Naghanag vlogger, oy. Na puro na open akong tapat puro na vlog. Naghanag vlogger na ni ay oh. Tarang isa sa patbag vlogger. Naghanag vlogger na ni. Patungo kami. Nanay, happy na lang. Uy, dahon! Lunes, wala kayo matrabaho ni Paring Pingde, kaya kami lakaw ron. Oo. Wala kami manarabaho lunes, rest din namin ron. Lakaw kami patungo. Thank you, Our Lady of Sorrows. So, naanasad kami nagkatapos. Nagkatapos.